Songon i nang ro di huria nami na sian Husea. Mauliate ma di amang Manihuruk, jauh kedatangan na sian Kalimantan. Sai ganjang ma umur ni amang i, jala opat sada na sahumaton gitu, tabangun aula di hurianta. On asli do na amang on, manortor di sian Samosir.